Noj qab nyob zoo rau lub sij hawm tshiab rau kuv ib tsoom saib sawv daws na. Tau ob peb hnub no ces kuv kuj pais hauj lwm kuv tsis khoom los tso nam los yog tso video coj nej sawv daws tau nrog kuv saib ua ke lawm ces kuv kuj mus ua hauj lwm me ntsis ces kuv tsis khoom los thaij nam ces hnub no kuv kuj rov qab los ces kuv tuaj tim vaj zaub no na ces kuj rov qab tuaj tsom tej pob kws tej zaub tim tej teb no rau nej sawv daws rov qab tau nrog kuv saib ua ke na. Ib tsoom saib sawv daws, qhia nej tias kuv cov pob kws nyob roob cov pob kws no ces twb loj loj na tab sis mus tau peb hnub no wb tsis tau tuaj ces xyov ua cas tsis paub hais li lauj. Ib tsoom saib sawv daws, cas muaj ib co kab muab peb cov pob kws noj piam tag li. Mus tau plaub tsib hnub no tuaj xwb ces tsis paub xyov dab tsi li lawm. Tus kab zoo nkaus tus kab nyuam dev kab zaub muab peb cov pob kws noj tag. Yuav zoo tus kab zoo yam li tus nyob puag hauv no. Tus no ces kuv muab nyem, nws tuag los yog tias nws pem quav ces nws los los hauv tsob pob kws no, xav mas muab peb cov pob kws noj tag li os. Tej tsob no ces muab noj liam tag li. Cov pob kws no twb zoo twb txij nkaus kuv, kuv qhib tau ces nws noj piam tag li no li os ib tsoom saib sawv daws. Khuv xim tiag tiag, ua cas li os, mob siab dhau. Cov pob kws no twb txij nkaus kuv, txij nkaus kuv lub hauv siab los kuv lub caj dab. Ob peb hnub ces twb yuav pib txhawv. Kuv mus dam pas los kuv mam los tso, kuv mam los muab kab hauv no rau nej nrog kuv saib ua ke hais tias tus kab zoo li cas nyob rau hauv. Ib tsoom saib sawv daws, nej los nrog kuv dig, tus kab mas loj tshaj plaws. No muaj ob tug, muaj ib tug sab hauv, muaj tus kab zoo no nyob rau hauv. Tus kab zoo nkaus tus kab nyuam dev, tiam sis mas muaj ib tug nyob hauv qab hauv thiab. Ntshe kuv tau xuas tes muab kiag li. Tus kab zoo yam tus no muab tus no. Ib tsob pob kws no nws xav mas muaj ntau ob tug peb tug no nyob rau hauv, tau peb cov pob kws muab noj tag. Mus tau yuav luag ib as thiv no los yog tias tau muaj tsib rau hnub no xwb muab pob kws noj tag khi tag li. Tsis siab dhau ces muab nws ua kom nws tuag kiag xwb. Ib tsob no ces nws xav mas noj ntau peb plaub tug kab nyob rau hauv. Puas muaj ntawm ko na? Tsob no muaj ib tug loj puag hauv no. Ib tsob no xav mas muaj ntau ob tug peb tug kab nyob rau hauv. Tus no noj nqes rau puag hauv ub hauv tej tug zoo no. Txaus ntshai thiab. Zaub ntsuab toj siab, zaub ntsuab Hmoob. Tsis ntev ces loj lawm. Pob txhib tej los kuj yeej loj loj thiab. Ces cov no ces nyuam qhuav cog ces kuj pib plhis nplooj lawm zaws na. Ces coj nej mus saib ib co zaub qhwv no, ib co tsom rau nej saib ib cog tshiab no. Tej hnub no ces nplooj twb loj li no, pais ntev kawg nkaus. Tuaj txog ces tej zaub qhwv twb loj loj li no, nplooj twb zoo nkauj li no. Tsis ntev ces qhwv ces tau noj. Tej zaub txhwb los tej los kuj zoo kawg thiab. No pem ces zaub li zaub na. Ces kuv kuj los tsom tsom no rau nej saib xwb ces peb cov dog nej peb cog no ces zoo tag siab nrho li na. Tam sim no ces kuv pais nrog nyab dob nyab cov taum. Cov no nyab cov taum lig no wb cog wb tseb tseb zaub rau hauv ces fab fab ces hnub no ces wb kuj tuaj muab tshav lawm ces kuv kuj tsom tsom no rau nej saib ces nyab kuj tshav ua ntej lawm. Ces kuv pais nrog nyab tshav zaub lawm na tsoom saib sawv daws ib pliag yog muaj tej yam twg zoo no los mam rov qab los tsom tsom rau nej saib dua na. Tau peb hnub no ces tsis tau los tsom li, pais ntev kawg nkaus li thiaj rov qab tuaj tim vaj no tuaj tsom rau nej sawv daws tau saib rau peb ua peb tej vaj zaub ua ke. Tej zaub ob peb hnub no mas zaub twb zoo lawm thiab, tab sis kuj tseem tsis tau zoo heev pes tsawg thiab. Ces kuj lam noj li no pais ib ntus tom ntej no mas thiaj thiaj yuav zoo na. Nyuam qhuav cog ces zaub nyuam qhuav pib ciaj pib loj zom zaws thiab xwb. Zoo na, cov zaub txhwb los tuaj ntau, tuaj tuab zoo nkauj tshaj plaws. Dos mas zoo nkauj tiag tiag. Cov dos no ces tuaj lawm zoo nkauj tshaj plaws, tuaj tau zoo nkauj tag siab nrho. No ces nyab Roob thiab peb kuj yug zaub tag, ces nyab Xeeb nkawd tuaj thiab ces nkawd coj nkawd ob tug me nyuam me me tuaj nrog peb yug zaub. Tus me sab pem toj no yog tus me ib nrog wb nyob wb coj coj tuaj, ho tus sab tom ntej yog tus hlob na. Ces peb kuj tuaj yug zaub tag ces ncawg nyab wb tas siab nrho ces nkawd niam coj tuaj tim vaj, nkawd txiv coj tuaj tim vaj no los yeej tuaj nrog wb nyob, twb tsis npaj nrog nkawd niam nkawd nyob. Ces peb kuj yug yug zaub tiav tag no thiab na, ces nyab nkawd kuj coj nkawd ob tug me nyuam me me tuaj nrog peb yug zaub thiab. Tus no yog tus hnub ib wb coj tuaj nrog wb tuaj ua teb. Tus me tom no tus me coj tuaj nrog wb nyob ua teb, yuav muab nws ob txhais ncej puab tom tom. Ces hmo no ces nyab Xeeb kuj coj Xeeb tuaj nrog nyab Xeeb yug zaub dua na. Xeeb hais tias nyab plab loj loj ces nyab sab sab no ces Xeeb kuj tuaj pab yug na. Ces nyab nkawd tab tom muaj ib qho me nyuam thiab, li tsib hlis tej nyob hauv plab. No ces tus me ntxhais hlob kuj yog tus ib lub kawm no, ces nws kuj saib saib nees thiab. Tus yau ces tus sab tod. Ces kuj yug zaub tag no ces peb kuj npaj peb yuav pais tsev thiab na ib tsoom saib sawv daws. Ob peb hnub no ces peb tej zaub kuj loj loj li no tuaj thiab. Kab av no kab pub hnub ib kuv tsom tsom rau nej saib fab fab. Kuv nrog txij nkaus chaw ncau los yog txij nkaus yus yuav luag txij yus lub duav ces peb twb muab nthua peb kuj cog zaub rau ces kuj qab tuaj tuaj zaub kuj loj li no thiab. Peb tej zaub kuj zoo li no, wb cov taum no ces zoo tshaj plaws li. Cov no ces tseem zoo tshaj cov nrad. Cog tib hnub tab sis qhov av pem no yog av tshiab, ho qhov av nrad yog av qub ces wb twb muab tseb zaub ib phaum lawm ces cov nrad ib nyuag soob zog cov no tsis zoo. Ho qhov no ces yog cov av tshiab wb tsis tau cog dua zaub li ces wb mam cog taum ces cov no zoo kawg. Zaub dawb zoo tshaj plaws, ob peb no zaub dawb loj loj heev. Nyab nkawd cov taum kuj zoo nkauj li no nkawd kuj rau nreeg rau tiam tag. Nkawd tej pob kws los zoo kawg nkaus thiab, cov no nyab coob cov. Vim nej peb muab tshav tshav los yog peb dob dob pov tseg ntawd ces kuj rov qab tuaj cog ua cog no ces kuj zoo thiab ib tsoom saib sawv daws ces kuv kuj coj nej nrog kuv pais saib kuv tus niam tij tij laug nkawd li thiab. Qhov no yog ib tug nyab li thiab na. Taum mas zoo tshaj plaws. Zaub los zoo, taum los zoo tshaj plaws na. Qhov no yog kuv tus niam tij Vam Lis, niam hlob Vam Yaj li. No ces nkawd mus hlais hlais nplej lig lig me nyuam qhuav los cog xwb ces nws cov tseem me noob dib noob taub tej zaub tej nyuam qhuav pib ua log zom zaws xwb na. Nws mus hlais nplej ntev ntev ces nws nyuam qhuav los cog xwb ces nws nyuam qhuav los tseb zaub cog ub cog no ces nyuam qhuav zoo li no xwb na. Zoo kawg. Qhov puag pem luag no yog tus ntxhais tus vauv li. Peb qhov teb zaub no ces yeej ib nyuag qhov ho ntau xwb, peb qhov teb zaub no. Deb deb no los puag nrad tab sis peb ntau ntau tswv. Qhov no yog kuv tus niam tij li tab tom tseb zaub txhwb, thiab tab tom cog ib co dos nyuam qhuav pib tuaj tuaj, pib tuaj tuaj li no. Zaub zoo kawg na, peb hnub no ces peb tej zaub kuj loj loj li no tag tsoom saib sawv daws. Qhov no ces peb kuj yug zaub tiav tag ces peb kuj npaj los pem tsev na, tsoom saib sawv daws. Ua tsaug rau nej, nej los caum caum peb thaum pib txog rau thaum xaus na. Peb niaj hnub tuaj tsom peb cov zaub rau nej saib li no xwb los nej txhob xav li cas thiab kuj thov nej zam lub txim thiab na. Peb tsis muaj dab tsi mus ua li ob peb hnub ces niaj hnub tuaj tim vaj zaub no xwb. Ces kuv kuj qhab hauj lwm ob peb hnub no kuv tsis laib los ua tsom neem los yog tias tsom ub no rau nej saib li ces hmo no peb rov qab tuaj tim vaj no ces thiaj xav tias rov qab tuaj tsom tim vaj no rau nej sawv daws tau nrog peb saib ua ke. Ces nej kuj sawv daws caum caum peb tas no thiab ces peb kuj los mus tsev no ib tsoom saib es nej kuj los nrog peb pais tsev. Hnub lwm hmo los yog tias lwm lub sij hawm peb mam rov qab los ntsib nej dua lub sij hawm tshiab dua ib tsoom saib. Peb kuj tuaj ntev ntev no thiab ces peb los mus tsev, peb los mus tsev ces nej kuj nrog peb mus tsev thiab na. Es mam li ntsib nej dua lwm lub caij nyoog tshiab los yog tias lwm lub sij hawm tshiab dua na ib tsoom saib sawv daws. Es nyob zoo rau nej os.